Ki nek main cetro ki ning nggon motor ki. Ki ya. Ki. Lah iki lho. Wong cetro koyo ngene iki. Nggih. Ben jeblok mau tekan kene berarti angin yang ngulon. Oke. Hujan abu. Merapi erupsi. Guys di Purworejo. Kembali daun-daun ini. Guys, sedang awik guys. Hujan. Apa Pak? Oh iya, tebel banget loh kak. Hujan Iku motore nek iso dijokke wae. Iku motore kena abu. Kamu kok? Erupsi Merapi, abunya sampai Purworejo guys nih. Di Kelurahan Pinggirjan. Semoga baik-baik saja, tidak terjadi apa-apa. Daun-daunnya ini guys, banyak abunya. Lumayan deras ini hujan lagi. Semoga koiku tidak mati ini sama ini.